sajak. Bo Phalgun no na khe. Bo Phalgun talo khe chini bubagrani election wngnai, akhe bo ya chwng joto song song chini ha bagra. To bo chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya tongmung bo ye. Nwng nang bo nini msubsa je tongnai rok bo nang chini generation ni bo ye chwng abono bwskango fight khe nai bo ye to chwng bo chini bubagra sabo di chwng to last fight ni wnglai ma tong bo. Khulumkha jotono, joi nai tongnai joto takhuk bukhuk songno. Chwng tini Julaibari ni wngwi, 38 Julaibari ni wngwi chwng jotono kha kaham tei chibai yapharo. Chwng tini door to door khai tongo. Kokborok bai sakhai ba nok brum brum chwng chini Tipra Motha eba Bubagrani imangno ni kokno chwng pirwi tongo. Hinkhe pilaite pilaite chwng tini kwbangma parao no pilaikha. Tabuk chwng sarik bo wnglaikha, chwng paithak bwkhak sogwi laisinai. Hinkhe chwng tabuk tongo Kolsimuk area o, Kolsimuk o chwng tini khailaio. Chini logi o chwngno chini bai baksa phan thansa khaiwi yapri baksa khai himwi chwngno logi rwna bagwi Central TWF ni adongrok bo phaijak, norok yango thonka khe nuknai. Tei local chini logi tongo, chini block president rok, chini block ni vice president rok, adongrok, tei chini oroni local committee rok bo tongo, booth level ni bo tongo. Khe baksa khe bo songna sibna bagwi bo ma thanglaikha, hinkhe aboni bagwi norok nukmano. Hinkhe ang tabuk koinai kisa chini atano, ata Narayan Reang no, bono bo kisa bru kok bai kisa kok sana bagwi. Jotono khulumkha. Tini specially ang mosto khakchangma yaphainchu chini IB no, central ni phaiye ebong bini team no. Bo aswk chalmani phaiye chwngno oro yak bai yak pa khe yapri hinle ama jora ri phaimani bagwi. Ebong chwng tini specially bono no somoi riha. Bini kok aswk khe khnathok ye, aswk khe ha ye, kichu kichu o chini dol ni baire tongnai rok pho tongo. Bini kok o kungkila khorang de khe khnami keha keha le kose kok se mai ha. Chwng je party bo khito, ta o hele chwng nainai hiye ma saha. Ebong ang joto ro tongnai rokno sancho bini bagwi, ai bini bagwi keha yapha khodi. Amo chwng positive response no mai ha. Chwng maximum no oro ek somoyo bini party bai bisi bulio tongma hin khnao. Arphano chwng tini practically chwng ro no thangmani pore chwng nukha je positive response tongmai ha, asi committed chini ro supporter tongbai ha. Aboni bagwi ang ai bini pho sa kok sa man bagwi jora rio. Khakchang ha, tini bo 38 constituency o, mami khe chwng ro tini dur te dur khelai tongo. Hinkhe aini loge o tongo chini TWF ni wngkhui song, Sibani Debbarma, hinkhe Bisakha Debbarma, brang bo Agartala ni phaiye tini bo Julaibari o dur to dur khe paimi, brang no pho ang khapang khakchangma yaphaio. Aboni loge o chini YTF, chini mothani observer tongo, hinkhe Pijus Kanti, bono pho ang bethak khe khakchangma mario, tini bo pho chwngno marono loge saiye boro dur te dur khelaina hiye. Abodi kheno rom chi phai phiye chini TWF ni ro pa adong rokno chwng palmaimi khakchangma mai yaphaio. Abono to chwng bo Dagai area o chwng je dur te dur khe tini o chwng kaham kheno mai ha, response bo mai ha, chwngno keha pho dur dur pho hinai kwrwi, je jaga o chwng thangye bubagra.